Reit, helo, gobeithio bod chi'n iawn heddiw. Chi'n licio'r haircut? Smart? Mae line-up Jinglebell Ball wedi cael ei gyhoeddi heddiw ar gyfer Capital FM ar gyfer y dydd Sadwrn. Yr artistiad sy'n mynd i fod yn perfformio yna ydy Union J, One Republic, Ella Henderson, Ollie Murs, Clean Bandit, Jess Glynn a Take That. Ac os ydych chi eisiau cyfle i fynd yno, cwbl sy'ch rhaid chi wneud ydy mynd i capitalfm.com ac os wnewch chi gyfrestru rwan fatha Capital VIP, mae yna gyfle i chi gael y tocynna yma cyn dy Gwenar. Dy Gwenar maen nhw'n mynd ar gael i pawb arall. Os wnewch chi gyfrestru rwan, diolch yn costio yn byd i gyfrestru, mi fydwch chi gael y tocynna yma cyn pawb arall. Felly mae o yn yr O2 yn Llundain mis Rhagfyr 6. Mi fydd line-up y Dydd y 7 yn cael ei gyhoeddi fory ar y sioe brecwast. Felly tiwniwch mewn, fel o'n i'n dweud, os ydych chi eisiau'r tocynna yna, capitalfm.com.